Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset ya wer, cepet bentaran doang ini. Yah, tau begitu mah. Kemudian tadi lu jajanin mie jablay sama kue rangi ing. Enak kenyang daripada di depoin yang belum tentu menangnya. Iya juga ya. Ya udah sini wer, cepet lagi buat beli mie jablay sama kue rangi. Buset, kagak. Iya ilah wer, daripada lu lapar nongkrong doang kagak jajan. Lah gantian lah, pakai duit lu. Ya ilah, kalau ada juga gue depoin lagi wer. Buset, bocah sial jangkalan bener deh ya. Dulu dah wer. Kayak ada suara orang nangis ya wer. Denger kagak bibir lu? Pala manyun, ini kuping gua buat apaan? Kalau yang denger bibir gua. Ya ilah, kan bibir lu ada kuping ya wer. Lu denger apa kagak tuh suara orang nangis? Iya gua denger. Dari mana itu ya suaranya? Ayo wer, kita cari wer. Gue jadi iseng banget ini. Tahu lah, siang-siang ilok medi. Anu kali, medi kesiangan. Udah yuk, kita cari. Buset, nambah kenceng. Sungkem, lu ngapa siang-siang nangis sedih bener? Lah, aki-aki wer, aki-aki. Aki-aki lu ngapa? Aki-aki lu meninggoy, apa gimana? Coba dong jelaskan kepada kami untuk menjadi kita pahami sebagai insan. Jember banget gue denger ah. Kalau ngomong yang enakan dikit lah, Ing. Ini gue lagi nangis lantaran gue kesel sama aki-aki geledek. Buset, gara-gara aki geledek nangis. Emang apa sih mulanya? Sampai dibikin nangis begitu loh, sungkem. Jadi ceritanya gue depo cepet, Ing. Terus gue mainin, sampai tinggal gosap baru nembak. Udah begitu kagak kena-kena lagi. Sampai tinggal 20.000. Gue beli kagak ada isinya, cuma dapat goceng-goceng. Terus yang bikin gue nambah kesel, sekalinya dapat gratisan, isinya cuma 900 perak. Gimana kagak dongkol gue? Buset dah, baru tiba begitu nangis. Apalagi gue yang tiap hari depo mulu, kagak wede-wede. Bunuh diri kali lu. Ah kentut, kalau pakai modal lu sendiri sih, gue yakin banget bunuh diri lu, Ing. Lah ini mah emang tiap hari pakai modal gua. Ya ilah, pakai diungkit. Kem, kalau baru tiba cepet mah masih kecil. Kalau lu bandingin sama orang yang di luar sono yang modalnya puluhan juta. Lah, bocah ngapa sih ini ya? Lu sama lu? Gue bacain yasin lu. Buset, udah kem, lupain aja, anggap aja bugang sial. Lu enak ngomong begitu, Ing. Lu nggak tahu apa yang gua rasain sesungguhnya, Ing. Yailah, apa yang lu rasain udah gua rasain, CS. Baru cepet, belum gope. Gigi lu megar. Gua udah habis 800 medet. Lah, kata lu cepet. Gua udah depo 8 kali, Ing. Cepet-cepet sama yang tadi. Makanya gue nesek banget ini, sampai nangis segan. Wah, kakak, ada juga ya sampai nangis begitu gara-gara aki-aki. Gua rasa Toing kalau pakai modal sendiri bisa nangis juga nih, kem kayak lu. Wah, kakak. Sembarangan lu bibir melar. Bisa jadi. Buset, roman-romannya girang-girang banget ini. Habis pada maksud lu ya. Suntik lah, suntik. Yah, diangkut lagi aja. Gara-gara kau ini, sial bener dan datang ngomongin Maxwin. Jadi tambah sedih aja udah sungkem bayangin Maxwin. Lah, ngapa jadi gua sih yang disalahin? Kem, suntik lah kem, suntik. Kagak beres dah kalau ada dia ini. Udah ya wer, kita kemana kek? Kita menjauh dari kauk anak siluman. Lah, gas miskin ing. Buset dah, gua ditinggal. Awas lu berdua, gua kagak ajak main ke rumah janda rasa perawan. Sialan, dasar aki-aki dajal, aki-aki gila, aki-aki kurang makan. Kagak mau mampus apa lu aki-aki? Awas aja lu, kalau ketemu gua keramasin lu. Buset, ngapa sih Mang Nikmat? Lagi pidato aja. Buset ya, pidato. Orang lagi kegirangan, wer. Kayak abis dapet jackpot. Wah, kakak. Buset, lu ngeledek gua berdua. Gua giling dari tepung lu. Buset, galak amat, Mang. Kayak kebuaduan. Emang apa sih mulanya? Ini, Ing, aki-aki sialan, aki-aki terkutuk, aki-aki buta. Gua main dari tadi, kagak ditembak-tembak sama aki-aki. Sekalinya ditembak, kali dua. Malah kagak kena lagi. Udah habis ratusan ribu, kagak JP-JP gua. Maunya apa coba aki-aki? Lagian lu, kagak ada kapok-kapoknya, Mang. Sama aki-aki. Udah cerai sama bini, gagal selot. Masih aja main selot. Kagak capek apa? Teriak-teriak minta petir. Nama juga hobi disambar petir, wer. Gue juga pengen banget berhenti. Tapi tiap malam Gue ngimpi Zeus. Katanya, mainkan aku, maka aku akan kasih kebahagiaan yang besar. Siapa yang akan tergoda coba? Yaelah, setan Zeus mak emang begitu mang, menggoda mulu. Bahagia kagak, belangsak iya lu mang. Namanya juga permainan, Wer. Kadang menang, kadang kalah. Tapi lu menang mulu apa kalah mulu? Kalah mulu sih, makanya gue kesel banget ini. Yah, dialah, itu mah bukan permainan, tapi dipermainkan mang. Udah mang, mendingan duitnya lu tabungin buat lu kawin lagi. Tuh, dengerin kata Doer mang. Ya juga ya. Setelah lu ngomong begitu, gue jadi pengen depo lagi, Wer. Buset, karena gue tau buat kali. Susah dah kalau udah bersahabat sama Zeus. Gila semua. Udah ah, gue mau depo lagi. Lu mau, Wer? Cuma bikin gue sesat doang. Bye. Buset dah, dia yang sesat, gue yang dikata sesat. Susah dah dibilangin kalau sebangsa sama Toing. Buset, ngapa jadi gue yang lu ikut sertakan, Wer? Orang kalau udah gila Zeus begitu, Wer. Apapun dilakuin buat depo. Sama kayak lu, Ing, gila Zeus. Gue mah kagak gila Zeus, Wer. Tapi gila janda. Gue juga gila sama janda. Ayo dah, kita ke warkop, Wer, ngopi. Lah, gas bersubsidi, Ing. Hahaha, petir, petir, petir kali 500, petir, hahaha, Zeus, gua gila, lu gila, Zeus, Zeus gila, kali 500, ah, rungkad. Buset dah, ini orang ngapa ngoceh-ngoceh aja, gila kali ya. Kalau gua teliti sih, bukan gila, Ing. Terus apaan, Wer? Kayaknya sih stres. Sama aja tuh bibir rungkad. Coba tanya, Wer. Pak, bapak gila ya? Kamu gila, saya gila, kita semua gila. Buset, kita. Lu aja kali sama Zeus. Kali 500, kali 2, Zeus. Oh, kenapa kau begitu tega padaku, Zeus? Aku merindukanmu, petir. Kali 500. Ini mah beneran gila, Wer. Kayaknya sih dikasih skater 3 mulu. Makanya dia gila kagak dapat skater gratis. Buset dah, parah amat ini orang, gila Zeus. Ada ya, Ing, main slot sampai gila begitu? Banyak, Wer. Jangankan gila, yang bunuh diri aja banyak. Kok bisa ya, Ing? Ah, bisa kalau beli skater sejuta dapat goceng. Siapa yang kagak emosi coba? Bener-bener parah dah, Zeus. Tapi lu kagak gila kan, Ing? Kagak lah, Wer, gue mah masih normal. Mental gue kuat, Wer. Wah, bagus dah kalau begitu mah. Begitu tega padaku, Zeus. Zeus, Zeus silan. Zeus gila. Zeus gila. Zeus gila. Kali 500. Ubanan. Zeus silan. Lah, Ing, lu ngapa, Ing? Zeus gila. Gue gila. Semua gila. Zeus gila. Lah bocah. Buset. Toing dia gila juga. Zeus silan. Ya, dialah. Ini mah kudu gua bawa ke rumah sakit jiwa ini sebelum terlambat. Zeus gila. Zeus gila. Kali 500. Zeus ubanan. Silan. Zeus silan. Gila. Zeus laknat. Zeus botak. Zeus gila. Zeus gila. Kita gila Zeus. Kita semua gila. Gila. Zeus gila.